Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйэ дьону хорсун быһыыга кынаттыыр. Энтузиастар сыал-сорук туруорунан ыраах айаҥҥа массыынанан, сатыы сүүрүүнэн сырыылара элбээтэ. Ити курдук Дьокуускай куорат олохтооҕо Василий Матвеев дойдутуттан Бүлүүттэн саҕалаан велосипедынан айанын саҕалаата. Бу күннэргэ кини Сунтаар улууһунан айанныыр, быраас идэлээх чөл олох пропагандиһа Василий Матвеев 100 километри айанныыр уопуттаах буоллаҕына, сылы быһа бэлэмнэнэн, быйыл 7000 километри тэбэн, ыам ыйын тохсус күнүгэр Москваҕа Кыайыы параадыгар тиийэр соруктаах. Велосипедист айаҥҥа соҕотоҕун сылдьар, аара нэһилиэнньэлээх пууннарга хонуктуур, кыах баарынан дьону кытта көрсүһэр. Билигин кини туруга үчүгэй, санаата бөҕөх. Маннык уһун айанын велосипедист Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэһэн кыайыылаах кэл эргиллибит эһэтэ Василий Матвеев уонна 1943 сыллаахха сэрии толоонугар охтубут эһэтин быраата Иннокентий Матвеев сырдык ааттарыгар аныырын туһунан кэпсээтэ. Велопробег эдэр чөккө өйдөрө хатаннын диэммин оҥоробун. Өйдүү аныыртыннар манны хэрии буолан ааспыта диэммин. Адьахайда хэриини бии дьоммут туораабыттара диэммин. То погода условията бэт көрөргө курдук халтараан. Онон манан тоҥаалбыта калия курдук халтырытар. Ол ничего, физическая нагрузка онтон эмиэ бар.